Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los tham txog dab tsi? Kuv los tham txog cov uas nej nyiam nyiam saib show na. Kuv qhia nej, yog nej yog cov neeg nyiam nyiam saib show, nej xub mus yuav lawv ib phau ntawv. Cov ntawv no mas yog Suav yog cov tsim los mus, tab sis mas kuj muaj cov Thaib coj los txhais ua lus Thaib, Nplog coj los txhais ua lus Nplog los kuj muaj. Tshuav peb Hmoob tsis tau coj los txhais ua lus Hmoob na. Cov ntawv no lawv yeej qhia tias koj yug lub hli twg, lub xyoo twg, lub vas thib twg, ces koj yuav tsum mus xaiv tus txij tus nkawm zoo li cas yug rau lub hli lub xyoo twg nws thiaj thwj koj, ua neej thiaj muaj nyiaj, ua neej thiaj sib hlub khwv nce tes no na. Thiab koj txoj lag luam, koj yug lub hli twg lub xyoo twg, koj yuav tsum ua lag luam xwb, lossis yog koj yuav tsum ua liaj teb noj xwb, lossis koj yuav tsum ua pej xeem, lossis koj yuav tsum tau ua nom ua tswv, tej no lawv yeej qhia tag. Tiam sis nco qab ntsoov, phau ntawv no yog nej saib na, nej yuav tsum muab nej lub hnub nyoog tiag tiag mus saib. Yuav tsum yog tias nej yog cov neeg yug nram hoo maum es yeej muaj daim ntaub daim ntawv nram hoo maum los hais tias koj yug lub hli twg lub xyoo twg tiag tiag, es paub koj lub hli lub xyoo yug koj ntawd tiag tiag na, mas nws thiaj li thwj koj na. Ho yog hais tias koj lam tau lam muab koj tej niag hnub nyoog uas twb tsis paub tseeb, niam txiv hais tias koj muaj npaum cas xyoo ces koj cia li hais tias koj muaj npaum ntawd xyoo xwb na, cov no nej mus saib na tsis thwj nej os, kuv qhia nej na. Mas yog nim no nej cov nyiam nyiam xav saib show, saib nej lub neej yav tom ntej yuav zoo li cas no na, cov no no ces kuv qhia nej, nej xub mus yuav phau ntawv no los saib. Zoo dua, zoo dua li nej cov nej mus saib ntawm Hmoob, mus saib ntawm Nplog, tej Hmoob tej Nplog ntawd kuv qhia nej os, lawv kaus nej nyiaj noj xwb, lawv tsis paub nej lub neej yav tom ntej lawv yuav cas paub na. Lawv tus kheej kiag lawv twb tsis paub na, hais tias lawv lub neej tom ntej xyov nws tseem zoo li cas, xyov nws yuav ploj yuav tuag thaum twg, xyov nws yuav zoo li cas, xyov yuav muaj nyiaj nplua nuj, yog lawv paub mus ntawd ces lawv twb muaj nyiaj nplua nuj lawm, lawv twb tsis tos nej nqa qhov no nyiaj mus them lawv es kom lawv saib nej na. Tsis yog saib dawb lauj, lawv saib rau nej, lawv kom nej them nyiaj lauj puas yog? Es yog tias nej nqa nyiaj mus them rau lawv, es lawv saib nej no, lawv tau nej qhov nyiaj dawb xwb os, lawv tsis paub tias nej lub neej zoo cas, lawv twb tsis paub lawv lub neej yav tom ntej na, lawv tseem dag nej nyiaj noj xwb na. Yog lawv paub mus ntawd ces lawv nplua nuj, lawv tsis los kaus nej tej qhov niag nyiaj noj nyiaj saib show me ntsis ntawd os. Twb vim yog lawv tsis paub lawv thiaj los ua show kom nej mus saib ntawm lawv kom lawv tau nej qhov nyiaj noj no xwb na. Mas kuv hais rau nej os, yog hais tias nej cov nyiam nyiam saib show no, nej xub mus yuav phau ntawv kuv hais no na los mus saib na. Phau ntawv no yog nej muab nej hnub nyoog thwj thwj tiag tiag mus saib lawm, nws yeej thwj tiag tiag li na lawm na. Tsis yog dag. Tau kuv hais li ntawd mas vim hais tias thaum kuv nyob Nplog teb, kuv mus saib ib zaug, kuv mus txog tom tab laj kuv pom ib phau ntawv Nplog khos xa nas qhia na, kuv muab los nyeem tag, tus niv xais thwj kiag kuv, raug kiag kuv, thiab kuv lub neej lawv qhia tag nyob rau hauv. Tiam sis kuv tsis ntseeg, lub sij hawm ntawd kuv tsis ntseeg na. Kuv tias tej zaum tej ntawd no lawv lam hais dag xwb na, tiam sis tus cwj pwm no ces kuv yeej ntseeg hais tias nws tus cwj pwm thwj kuv mas. Tiam sis yog hais txog qhov lub neej tom ntej hais tias kuv lub neej yuav zoo li cas li cas li cas tej no, lawv yeej hais tag, tiam sis kuv tsis ntseeg os, tab sis tshwm sim tiag ne lawm, tshwm sim tiag os. Phau ntawv ntawd ces kuv tsis qab muab thaij duab cia lossis tias kuv tsis qab tias kuv yuav kiag no na yom. Kuv nyeem kiag ib nplooj txog ntawm hais tias kuv yog yug xyoo dab tsi dab tsi tej ntawd xwb na, ces kuv los tsuas mus saib kiag qhov ntawd tag xwb ces kuv tsum kuv tsis saib txog tav no li na. Ces kuv vim hais tias yus tsis ntseeg na ces yus tsis yuav na, yus tsis khaws cia na. Ces thaum kawg ces txhua yam yeej tshwm sim li qhov uas yus pom ntawd tiag tiag no na. Tiam sis nco ntsoov phau ntawv no mas yuav tsum nej cov uas kuv hais nej yuav tsum muab nej cov hnub nyoog tiag tiag thwj thwj tiag tiag mus saib thiaj raug xwb. Yog nej cov hnub nyoog nej tsis paub lawm, es nej niam nej txiv hais tias nej muaj npaum cas xyoo nej cia lam kwv yees hais xwb no na, nws tsis thwj nej, nws tsis raug nej na, nco qab ntsoov. Ces hnub no kuv los qhia rau nej cov nyiam nyiam saib show hais tias yog nej cov xav saib show ces nej xub mus nrhiav yuav phau ntawv ntawd los saib nej tus kheej xwb zoo dua. Zoo dua qhov nej mus saib tom Hmoob tom Nplog es lawv kaus nej nyiaj noj xwb, saib tag nws zoo nws qub, tsis raug tsis thwj nej, nej nkim nyiaj dawb xwb na.